ロイタービジネスウィークリーのガシャ京子です。毎週アメリカ、特にこちらニューヨークで注目されたニュースをまとめてお伝えしています。今週はこちらニューヨークファッションウィークの会場からお伝えします。今週のラインナップを見ていきます。ファッション業界に見るアメリカ経済、バーナンキ議長議会証言、スーパーボールコマーシャルで自動車業界が対決の3本です。ファッションウィークが華々しく始まりました。今日はこのファッションウィークを通してアメリカの経済について見ていきます。2012年秋のファッショントレンドにアメリカの景気はどのように反映されているのでしょうか。コンサルタント会社カートサーモンのアリソン・ジェットロー・リービー氏は、消費者は質素に節約することに飽きてきたと話します。The consumer has reached something we're calling frugal fatigue, which is regardless, I'm used to my situation now, but I do feel like I want to get out there and spend. And as I update my wardrobe, I'm certainly, you know, not going to buy every new trend I see, so I'm going to invest in quality pieces. その一例としてワンピースが人気を集めています。なぜならスカートやパンツとは違ってブラウスなどとのコーディネートを考えなくていいために、その分安上がりになるからです。BCBG マックサズリアは毛皮といった高級な素材も使っていますが、それを全体にではなくアクセントとして使うことで、小売店に届くときにもそれほど高額にはならないという工夫がされています。ファッション業界でも消費者は市場に戻ってきたものの、これまでよりもコストパフォーマンスを気にするようになりました。そして今デザイナーたちもその変化に応えたデザインで消費者と足並みを揃えようとしているのです。ではこのファッション業界で働くモデルたちの状況には何か変化が訪れているのでしょうか。モデルたちはランウェイを上手に歩きますが、その舞台裏の労働条件でつまずくことがあると話すのはモデルのサラ・ジフさんです。ジフさんはモデルアライアンスという名前の団体を創設し、モデルの労働環境の改善を目指しています。 Sometimes they're not even getting paid any money for their work. They're working for trade, which basically just means clothes. And you know, everyone loves a beautiful designer dress, but frankly, you can't pay your rent with trade. フォーダム大学ファッション法研究所のスーザン・スキャフィリー所長です。There is nothing illegal about paying an independent contractor in trade, because there are no minimum wages for independent contractors the way there are for employees. モデルアライアンスは全米ファッション協議会など業界の団体と協力し、ニューヨークファッションウィークなどのバックステージの改善対策に取り組んでいます。Such a simple thing, right? In the era of cell phones, everybody who doesn't need to be back there with a camera needs to get out, so that you don't have models who are changing clothes. Somebody snaps a photo, puts it on the internet, it follows them around forever. So that's one way in which the designers have really stepped forward to help out. モデルアライアンスはセクハラ対策にも乗り出そうとしています。Fashion is about what's new, what's next, and that makes the models highly replaceable, and they know it. And so it makes it very, very difficult to speak out if you're dealing with any kind of difficult situation or abuse. ジフさんはファッション業界の美しくないところにもあえてスポットライトを当てることで、この世界がイメージ通りの美しい世界に、消費者や観客だけでなく、そこに働く人たちのためにもなることを願っています。バーナンキ FRB 議長は7日、アメリカの上院予算委員会の公聴会で証言しました。しかしここでは雇用統計の好転などには触れず、アメリカの景気見通しに対しまして慎重な姿勢を崩しませんでした。アメリカの上院予算委員会の公聴会でバーナンキ FRB 議長が行ったアメリカの景気についての証言は予定原稿通りでした。2月3日金曜日に発表された1月の雇用統計で、失業率がほぼ3年ぶりに改善したことについては触れなかったのです。また去年の月平均の就業者数についても数字を更新しませんでした。最新の数字は17万4000人の増加でしたが、
先週の下院公聴会でも使っていた16万人増加という数字をそのまま使いました。上院議員たちとの質疑応答でもバーナンキ議長は好調な数字よりも前途多難な道のりを強調しました。We are concerned that over the past few years that there has been some modest increase in the sustainable long-run rate of unemployment. One of the factors contributing to that is the fact that, as I mentioned in my remarks, that about 40% of the unemployed have been unemployed for 6 months or more, and those folks lose skills, they lose attachment to the labor force, and it's more difficult for them to find steady employment in the longer term.議長が公聴会で景気の改善に触れなかったことは、FRB への批判を蒸し返すきっかけになりそうです。FRB は最近、実際の景気の変化に遅れを取っていると批判されているのです。しかし、ゼファーアセットマネジメントのマネージングディレクター、ジム・エイワード氏は、FRB が今、慎重な姿勢を取るのは正しいと話します。And there is a risk that they lock themselves in for too long.In terms of their forecasts and promise to keep rates low, there is a risk they may regret that. But based on current economic conditions, headwinds, and risks from Europe, I think they're still spot on. バーナンキ議長はさらに、アメリカのヨーロッパへの輸出がすでに鈍化し始めていると指摘しました。そしてヨーロッパの危機がアメリカ経済の脅威になれば、すぐに行動する準備ができていると話しました。ナショナルフットボールリーグの王座決定戦ではジャイアンツが優勝し、7日優勝パレードがこちらニューヨークで開かれ、多くのファンが集まりましたが、このスーパーボールの試合の合間に流れた自動車メーカーのコマーシャルに今年注目が集まりました。これは GM ゼネラルモーターズのシェビーシルバラード軽トラックのコマーシャルです。この世の終わりに生き残るのはシルバラードの所有者で、 GM のライバルフォード社の車を運転していた友人は亡くなるというコマーシャルです。ホライゾンメディアのブラッド・アドゲイトさんです。And Ford asked GM, hey, could you, that's not necessarily true, you know, could you just change the ad? And General Motors refused, and over 100 million viewers saw the results.フォードによりますと、保険業界のデータでは、より安全な軽トラックは GM よりもフォードだということです。しかし、一旦放送された以上、フォードは自社 CM で巻き返しを図るとアドケイトさんは見ています。It's a first strike, and you know, typically it's like warfare. There's going to be a, you know, retaliatory strike somewhere down the road and see how well GM can handle it.ライバルを狙い撃ちする広告は特にスーパーボールでは珍しくはありません。コーク and Pepsi have been doing it for years. You know, we've had the beer wars. There's been other product categories where they go at each other. It's just not typically done with cars, but you know, things are getting competitive. 実際、今年のスーパーボールの広告には自動車業界のものが目立ちました。クライスラーの CM はハーフタイムで2分間の間ずっと流れた長編で、映画監督のクリント・イーストウッド氏がアメリカ・デトロイトの復活を強調しました。そしてデトロイトが活気づくにつれて、海外勢も負けてはいません。ホンダやフォルクスワーゲンなども参戦です。フットボールのみならず、アメリカの景気もタッチダウンを決めて、アメリカの国民が新車に手を出すことを願いながら、各社ともそれぞれに個性的なコマーシャルでフットボールフィールドの外での戦いを続けています。スーパーボールはジャイアンツがチャンピオンとなりましたが、今年の自動車業界優勝はどこが決めるのでしょうか。まだ2月、勝負は始まったばかりです。今週は以上です。来週もロイターがアメリカのトピックスをまとめてお伝えいたします。ロイタービジネスウィークリーの馬車京子がニューヨークファッションウィーク会場からお伝えしました。それではまた来週。